Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channel Ramadana Syawah Miniatur Otomotif. Kali ini kedatangan Vario 125 awal ya, dimana starter selah. Untuk starter selah ini berat, macet, dan untuk starter tangan juga macet bro. Jual mah bengkelnya, Ini pada laki dipasang di motor lain, starternya jos bro, akinya berarti jos. Ini permasalahan, ini curiga di bagian CVT nya bro, ini mesin macet bro. Ini pernah kasus di Vario Agnes kemarin bro, ini mudah-mudahan sama kasusnya bro. Kita bongkar nih bro, ini macet. Ini juga rada otek parah bro. Yuk kita lihat. Mana? apanya tuh? Pegangan. Oh, jadi ini canggih emang sekarang udah. Masuk YouTube udah, masuk YouTube. Ini dari subscriber orang Babelan. Jauh kemari. Lampa Pak Dek? Olahraga. Ini saya curiga di bagian sini bro, ini bautnya ini keluar bro. Antara as sama baut ini tinggian apa, antara as sama mur ini tinggian murnya, artinya murnya itu keluar bro. Ini juga kalau diputar juga seret banget bro. Biasanya walaupun dia masih terangkai, kalau kita pakai tangan biasanya muter ini kencang banget. Ini berarti indikasi macet di sininya bro, kita bongkar bro ya. Nah ini murnya enteng banget bro, sekali puter copot. Harap maklum bro, di sini markasnya bocil. Ini takutnya giginya ini slip. Takutnya giginya slip. Gigi antara gigi ini sama gigi itu. Asnya ini kan ada gigi, ini juga ada gigi. Ini keras banget, mesti dicongkel. Ternyata. Malaysia.
konsumen yang begini? Pernah, cuman seringnya Yamaha. Oh, Kalau Honda jarang. nah ini Honda ini ya? Nah, ini pas awal berisik jadi nggak langsung tanganin, Nah, biarin. jadi berisinya nggak lama hilang. Hilang karena kenceng dorong itu mau keluar. Oh. Nah terus terlewat atau bunyi lagi. Bunyi lagi karena dia mendorong sini. Ini benturan sama Pinion. gigi pinion ya. Timbul macet. Itu yang bermulai dari awal itu kali ya. Iya, pertama berisik nggak langsung ditanganin. Berisik karena kendor. Oh, sudah selesai. Mudah-mudahan sih giginya nggak masalah. Mana giginya lagi? Pembelinya kan dorong banget ya. Udah tarik. Oh, kalau ditarik dia langsung dari. Iya. Kita congkel saja bro ya, ini harus congkel atas bawah bro ya. Ini harus dilakukan penggantian juga untuk kipasnya bro, biarinlah cacat. Asnya kena bro di deket silnya bro ya, sampai camnya ini bentur mesin bro, sehingga pada kompal dikit. Untung saja gak banyak bro ya. Ini juga camnya jadi otek karena memang asnya kegerus bro, sekitar 1 mili bro.
Ini harus dilakukan bubut atau ganti bro untuk brushnya ini bro. Itu harus dilakukan atau diakalin saja, sebenarnya nggak masalah, cuman kawetannya nggak tahu dah. 11-12 bro sama beat ini, bahkan sampai makan ininya bro. Coba kita nyalakan ya bro, tanpa penbel, tanpa puli, apakah dia nyala bro? Ternyata nyala bro, tanpa penbel. Ini kita konfirmasi dulu sama yang punya ya bro ya, apakah harus dibubut, apakah cuman diakalin belakang bro ya. Ini peringatan buat pengguna Matic ya, Matic apa saja, Honda, Yamaha, Suzuki atau yang lainnya ya. Ini apabila mesin macet, di selang nggak bisa, di starter nggak bisa, ini seringnya berawal dari penyakit CVT bro ya. Seringnya berawal dari penyakit CVT. Maka untuk antisipasi apabila ada bunyi aneh-aneh di CVT nya, harap segera kontrol ke bengkel bro ya. Ini berawal pertama biasanya dari mur puli depan atau mur puli belakang, yang sering puli depan bro ya. Ini berawal kendor bro. Ini perjalanan waktu, walaupun pertama dia kenceng ya perjalanan waktu, ini lama-lama kendor. Nah kendornya ini otomatis puli-puli ini pada kendor, sehingga akibatnya ya kesononya ini giginya rontok bro, untuk pulinya bro. Ini puli kipasnya, ini gigi kipas rontok, ini otomatis nggak akan megang ya, nggak akan megang anak perjalanan CVT ini atau putaran CVT ini akan terganggu ya. Ini kalau dia keluar begini bro, ini keluar ya, otomatis pinion segala macem, ini pinion ini dia otomatis keluar, nanti mendesak pinion yang ada di tutup CVT, sehingga dia akan kegores, akan nempel begitu, sehingga motor macet. Ini seperti pada kasus seperti ini, di selah nggak bisa, di starter tangan nggak bisa ya. Kalau cuman apa namanya puli kipas yang kena, kalau gigi ini yang kena, gigi bandulnya ini berkenaan dengan bandul ke sono bro, ini harus dibubut atau dilakukan penggantian. Nah, kalau dibubut atau melakukan penggantian berarti dibongkar total seperti ini sampai ke gurus bro, di daerah sini bro ya. Ini secara pengalaman ya, ini kemarin di PIT 2021 apa ya, 2020 itu PIT terbaru. Ini ada kasus 2 tahun berjalan mesin mati, di selah nggak bisa, di starter juga nggak bisa. Tapi setelah tutup CVT dibongkar baru bisa starter. Ini artinya dia
putaran bandul ini keganjel sama puli. Akibat apa ya, ini mur ini kendor bro. Ini kasus di Honda sebenarnya jarang bro untuk ini kendor bro, yang sering malah di Yamaha. Karena apa, murnya itu kecil, kalau Honda murnya gede. Itu pun kalau nggak dikontrol juga sering kendor bro ya. Nggak tahu apa, karena awalnya dia ngencenginnya nggak terlalu kenceng pas bongkar pasangnya ya, atau nah ini pengalaman dari pabrik belum pernah dibongkar, itu perjalanan 2 tahun bro ini kendor. Makanya kalau ada suara-suara aneh di CVT harus langsung dikontrol sehingga nggak akan berakibat fatal seperti ini bro. Untung kemarin yang kasus di Beat yang 2017 ya, kalau itu nggak macet mesin bro, starter masih bisa, engkol masih bisa, cuman ban nggak muter, dia ban nggak muter ya. Itu kasusnya karena gigi yang di kipas ini rontok bro, dan alhamdulillah gigi yang di as ini masih bisa bertahan bro, masih bisa digunakan ya, yang Beat 2017, sehingga cuman melakukan penggantian buli kipas. Nah ini untuk motor Vario ini bro, ini sampai rollernya itu begini bro, sampai rollernya itu begini. Karena apa, yaitu jalan nggak stabil, nggak berada di relnya, dia sampai apa namanya, sampai lentang gitu ya, sehingga bikin macet ini bro. Nah makanya harus hati-hati untuk para pengguna Matic bro ya. Apabila ada suara-suara aneh langsung dikontrol, sehingga jangan sampai terjadi hal-hal yang fatal seperti ini bro. Ini udah dikonfirmasi sama yang punya, harus turun mesin dan dilakukan proses bubut. Itu saja bro ya, saya sempurnakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.